Hello guys, sei tuang video hei kobi mukbang khatni mimi le tisu hei naina bam the, kumna aniu khou hei special guest na guangna bam the, kumna kanei hei masai guay rui na thay tawloumei nai he tiki aniu khou, aniu cham chammei tuang channel khou sini kazauhlou o twna request pui ganv khou kanei rui nuna na guang a, neihla neihla na guang kazauhlou bam he. Heikumna tini dai thangc ku e reyliam khou kumna zauclou bammei viewer guay rui ni kumna luaimei san zauclou tho, kumna sei tuang mukbang hei interesting sw pung he twmei lwm guaymei le kazauhna nai he. Heikumna tau hei khang khat khang hei kabungh khat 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 pan he, kumna tu luai rai rai raymei khang he, kumna last khang thu punishment hei aniu zaeng rui ready sw bam he. Kumna punishment hei rui na option khat nai puni, heikumna khat rui na lose pan puni, khat rui na, option khat rui na random gau ta talk sw puni he. Kumna last position hei tei special gift na bam he. Heikumna tau hei aniu tuang special gift, special guest na guanglou bam nai khatni tina latdang khatna si kingchamlou kho, nai sw nimei tuang. Salou kho. Salou kho twmei ke ra de he, zauclou kho ni. Hei ni. Thungc ku hak khe kumna kalouna ni. Hei channel ta ni kumna guayna support chuchuina swlou kho. Kumna tu tu ni hei aha tei ha. Asa ta ni. Tu kani hei bro. De khou thang swlou kho, kumna sa guayna luaimei san zauclou pu kho, kumna skip swlou pu tuang mei aniu tuang channel hei watch time ge na ha bam he kum zaeng khou rui na. Second khatna si skip swlou pu rui thu interesting sw puni twmei lwm guay he kum zaeng khou rui khou thang swlou kho. Sa guay swlou kho. Nunc kai ho. Kabungh khat khat si mei the. Tui kazauh di he tei. Khou ra nu di ha. Oh, kho. Sai gay ra ma ra kalam mak he. Kai ho rum da kho, kumna pata khatna he. Swlou kho ni. One, two, three, go. First bite. Hok rai ti tu. Ngam na lu lo. Ngam na. Kong. Dinosaur guang na, tu ngam na. Hei the tu guay liang ma. Smei tu. Asla mei na nu mas. Han tuang song kai na ma ha. Rai tum song ni. Tu guay di cho. Nap dep na ni. Atang masala de, de. Nuang ngai ni kumna. Mung lung khou ta ha. Tau tin na kan thiam ma ha. Bo khau di hon ho. Na zip la ram ni de. Kam kam man ta kan de ni. Tua ha. Mangau tam ni tua ni de. Bi le ni. Kok zan ni tua na. Talent tu ram ham tu ram ni la ta. Punishment hei nai bam de. Nungai ban deu. Ula ba ba. Dungc kai o. Tum ngam nga. Punishment ha tu bam ni tha. Hei pang hei tu mak sunu puna. Ni. Rai na grau, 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 grau. Saya lat tu mai jawab jan mun. Grau, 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 good morning, morning. Na no, dua le mak ngai de. Tu guay lang na khou. Mo sa som bam na ni makhai. Tua ha. Sai ro first time ni ke ni thiu. Nai ni. Zai bang ai bani try sw lau o ni. Tu guay e tha comment khou tu guay e, comment na sa wang da ho. Tua lam na sa pa na. Hei ta nang tuang ni se the. Mei tuang tu na tu la nang ta sa de. Hei boundary de de. Sip ha de ne. Tam ni ngam de ram mei na sa tia na ha. Kham tuang tu comment. Ui bung thiam ma ma ni de ni so. Da, da le ni ma de ni. Da liang da khang. Neng theu rim na mu na. Neng na mak ni ha. Liang puta, liang hak wan ni. Tungam rai rai mei ni, ko na tungam kham ta. Kutang bung bung tungam rai mei de ha. Katang bung bung. Kabang de ka khua bung. Thagan rai di ta. Thau bam ni. Thon di ka hei tu ha. Gan mong tim ho. Su tu ka ram bung ko tai lo. Leo pang sot. Ri ma bang da su tu tu ya. Minute tina. Tu tum liang liang ma ra. Ngam than to. KG ndan tuang ta lo kai na ni. Ngam mak than ha. Guay la pang ni. Nang khou na de mo. Kala na pla ti re. Tang kai mo ran chi. Tang kai. Nai ram hai man da ne. Zau hang hang. Khuan na phi tung dong man ya. Khuan na tu nga ngam nga nang punishment du bau tu ne ba. Ka na ba. Gastric la rui ne. Ni hang punishment tum do la kan ne. Ba tu la ne. Kiu ngan ni cho. Kiu ngan de. Ama pa ha da ha. Ai tuang thiam mo mo kai kai na de. Thiam mo mo na de. Ngan man ta tu. Kazi da tha no ni tu. Tu khi na khi ra kun ra ma. Tu tu hei ke. Nga ta kum hang wat yu. Lai le ke. Lai na kai kan de ba. Awam da de hai. Deng khana dong rai la na grau. Rice meal mo ni. Kobi meal. Rui zoi puni na bang ha. Chin thang ke. As. Kating ni bang sui hai di de. Rau rau na bang ai de, jam di. Ai, nó katai nó ai de, kagi de. Abu kiam zam tu zang hai bai na. Ni ya ni. Abu lai ne ke. Ya, singju siam man hai rau na. Ning ni. Kam ma tu la kan. Ngam ma pram ha. Siu ni sek lau ne. Siu ni gai di ne. Pak to das. Pak to hak na. Gai lang ma. Wo ba. Kapi paman kan he. Mei hu nang ba ta tei mo. Mei hu na ang tang na hi nang na. Bung ji kapik don ha. Kai ga lang nam ta kha na. Hiu kai khat ta nem bung. Thau a, ni ka sai katom ni ha. Tu ni sa ba sini. Ngam ha. Mei tu la bang pa. Kiu ko ba. Liu bne nong ko bi. Ya, kho ai. Da si ban ni e. Na ngian the si hoi. Ngian the ni ya ho. Ngam ni nom ram ho. Punishment di na ho. Right, an tum ta de. Sa wa ni kan. Ane ngam de ban ham, ban ni la da. Bia. Bia. Ngang gu ta. Pi tu heng de he. Zauc ta. Tik bu di ke. Nang na thou gay na. Bu. Ba di sai tu tha na. Tu zam ni tung ni. Tu ha. Kale ha ta ha. Thoi mang mi de ha tu rap ni ha. De, deng bam de. Tu he de ya. Nai ra chi la de. Ho de. Ti lau kan. Ti lau ta kazu ra be. Bazar chang hanu sam ne. Kubi bung khat tu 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 ngam bam ngai dan sai. Sai pang. Sai record bai ba kun de. Pai ho bam kumu ra. Tu mi tu ngam nge. Mu. Zu si tang kha kha na tu bung kha. Ngang khat ni le bung khat tu ngam khang su tim ho. Ha ka lai khat de ho. Ton, ton, mo so. Bi ba ngai makas. Pun ni de la. Kuang so tu ngai so. Kak dap na ba nang jo. Nyo kan batau tam nga. Kak dap ni thau se. Chom thau le. Batau tam le. Tu ta na ma te. No, na ga. Kan ni se mo ka le na ka sin na ba do. Khang ne kum na ki. Kak ni pi si ma ni ka. Camera ka hau do de. Dai ra neng do. Tu pun de ga na. Kak pangam pre la na tu khon da. Yo, yo. Zang ka ta ka, zang ka. Nian, nian bi ro ro kai da. Last yam na, first la ka no. Bai na. Nang ta. Technique guay de. Ticket, ticket khou kum ngai ram lo. Ngam bam pu. Idea hang da thung pu e. Ku ngam ni ngam ni policeman tu ni di de. Hao de. Camera. Wan ha. Ai. Kum han tu nuk ma de se. Kum, kum kum da da kan ma ma tang na. Tu. Ha, kanung de ai si. Ke khou dui li lou wa. Wa ho ta kan na. Ndong khou siap lou nam tu. Lou mei nai ne. Pi ne na. Hop he. Nai. Mian puni. Bo pate da. Aya, ai pen ha ha. Last bite na ka tau na ba. Last bite ka la muang da sa na. Ngian kuang ha. Ngian kuang ha, kuang ha. Tuang thiam mo. He di ha. Nang tuang dai. Ngian kai de ha te. First nai mang ha. Sui e, sui e. Nang wan ne ne. अच्छा, remix item. Nang wan nai, nai nang ma. Nang ma, nang ma, nang ma. Tang ma pa de su ha ne. Kana lu tuan na. Tuan na. Yar kha. Bung ting da. Hap de lo. Zau ngoi de. Nap lo da, na. Tu la bai, policeman tu la be. Du rai na. Camera khou how nga. Eh, how mo. Policeman tu ra. Policeman ha tei tu ni di ki. Camera, video upload sa tang na pak tang ni. Eh, yo, yo. Ngam mak khe. Nam phu khou ho, ta ho. Pi hing ho. Ngam mak khe, give up nu dang mei punishment ho nai mak khe. Give up ho. Season dap lou. Season tu ni ta give up tu ho, bro. Ho. Tin pun lou le ni. Rot khap ni le na ya. Oh, khap ni le ha. Ma give up tu ma ho. Give up tu ma la. Tu ha. Ni wan thum kha noi ha. Give up tu ha, boy punishment. Hanai pang de de ha. Lou de. Juice ni ni nai ni. Hanai pang sauce no ha, option dia tu ha. Ngam ka ho. Lu sa ni ta Thailand dang ni de ho. No tu ra da. Ha. No da tu ra ha. Ani ba ti lau. Eh, di mo ni. Mi si ka na tu kha. Yo ko. Thai lo ka ni he. Tom do sa ya. Nang sai nyen he ba. Ya ta. Kan ni kan kai nu ma ra kan ni. Hau ta khon ra kha. Nam ho kap bam lo, nang kap bam e na. Open le si. Anai thu, kai tha. Run hao. Ya la kha. Tau wa, nang tha rum he. Ya, nang de. Amuang he, ta ton he. Kit thei ding do, mo he. Pa pa dan ko mu chan. Mo ya ka sung bang. Tang camera khou mui na pocket chai sw kha ni. Oh, pocket chai sw kha. Eh, pa tang a. Good. Nang give up ding he. Last. A Thailand man he tu sai na. Han squad ja sw kasi rau. Tu wo last lou nu mu. Han squad la kanai wang a. Kanai mei ngam mei the ja silang ni he. Hai ni kaphuang tu lam le. Siap pri la te thiu. Gai te ho, go da si tu he. Nang give up ni he, nang punishment nang ni he. Hai, rau. Ha. Mei help tu pa si ha. Tu, tu. Muang a kha. Tin ro tu ni. Bo ani tu ni na na. Bang ta try sir bo. Ei! Lu lau ni. As na de de. Ba rong mai ke. Excuse lo kan ha. Nang chu ne? Ah, bro, kumna. Reluang da. By punishment tu ne. Punishment ngon. Eh? Nang wai nang ding thau ni leng de. Kum ngai, ram ta la pu la di. Tang ma ke na. Nai nu dai, bro. Thong ka dau, tan ni di ho. Hok lang da, ruh na pung ban na. Ruh na pung na sui ban na. Kum bo ngam kha ban na. Punishment khai no han tha. Loi ma gen tua. Tu ngam mani to. Kum dang ba tu dap la kha. Iya, atong ro condition si tap de, tong chassis problem na de. Tuan than thiau bam ta. Nu de, nu de, atong de, nu mak ma. Thau ra bo kai ma. Kai pau punishment tu pe. Iba pang bui tu pe. Iba pang bui. Same. Thau give up nang nai kha. Iba ngai last. Hai last ba mei ji. Thau a, bu dap than last. Kadu ra rai kha. Kadu kai rai ma su ho. Loi ha. Tong phone lak na ngam de. Selen hai ran ran si de tiki. Sin ma sin loi la kan da. Mo na bang na jin bang na pu nup la ha. Sai dong challenge khou ha. Ganv thumh punishment tu numei na ha. Ngam kam, ngam bam ta kya pra ho. Ngam bam bu fa cha wang bu ho. Khou wang dong ho la. Wang man. Ani dong. Sai dong challenge khou sna hai na first la kan ha. Ba hiu la kho. Second one la bu ho. Hai na ni tuang mukbang khou, sai tuang mukbang khou second lo lam loi kan he. Kumna taw rui na third pu di wang la pu ho. Ngam dan ni kum, ngam ma he hai ni. Hei kumna ta hai na sai tuang mukbang khou third sw la kan he. Kumna taw rui na, ai rui na fourth position khou sw na rank bam he kumna. Taw ha ni bu. Participant hei seven participant no e khou ta ganv thumh na punishment tu kan he ke kaniw punishment hei. Kaniw rui na na su sw kan he. Lose one ni. Lose one ni kum e tha, random gau ta talk sw ni. Mai ni. He, ma taw ha. Give up sw liam khou wang la pu ho. Nai to opinion de sw la pu ho. Talk sw ni mi ya, tabui thiak talk sw ni bo. Kumna lose one ni tha tabui bam khou. Minute azu tuan puni bo. Detail ta thau lo. Nang tuang lose one ni tha. Thank you. Public hu khou sw ni. Public hu khou sw ni ke. Minute hei zu tu mak ge. Thank you. Second, at least 30 phou sw nu he. Second, at least 30. Kumna, random gau talk sw ni mei ho. Bazar khou ariu riu no hou rai liam dan dan na sauce na sw nu he. Tabui la, tabui la sw ni ha nang ni ru sauce lau tha tabui la guang sw ni. Tu no ta he random gau tu ho, tu no ta kani ha ta gau ho. Random gau tu ho, tu no. Hei kumna random gau tu talk sw khou tho. Sw lamei lat se rui na. Single ni relationship cho tha la kho. One khou. Hei kumna kazanc tha la kho. Kazanc tha ni katuang di kum tha la kho. Hei ni kathumh mei than man he. Ki mic sin ta ni di a. Oh, hei mic, hei phone sin nu he. Slide one. Kumna, 30 minute lose one ni. Oh, 30 minute. At least 30 second. As kum khou na. As lu swan na de. Alu swan tha ma ro. 30 second zo. Ran ha bon he do. Guitar ni me. Rock gay zara keu pate sai bai. Zau chen ni di ka. Tabui bam khou swan ni ha swan tha. Public kang hou ni, masai ma ma. Kachu kani. Kachu kani. Council junction kani snu he, kumna public junction kha khou sura lo kho. Junction ni. Kachu ra kani ni. Oh, kani ho give up number 2 ka wei. Oi, ka ni dong give up number 2 kha nai de ba he. Kumna kamei rui na katuang opinion na tabui tuang so sw ni so tham khe na. Sa da kha mei khe ni kachu ra ni. Number 3. Lu swan thay mak ram ho ni, ho ni. Ma chu zai ra ni za di cha. Lu ni swan don zor bon. Thank you. Rhymes lu ni na na 30 seconds ho lai lo ni so public ho junction kha so no he. Ha na lu swan kan he kum na de. Rhyme swan kan he. Public sa ha. Public ni. Masai ganv zu daw kha. Kum, masai ka bam bam, bam bam. Junction kha khou sw nu he kumei ki ho. Council junction na. Camera ni da. Masai sw nu hang ke he. Talum na de ho thoi dram ni so punishment ni kabo mei ni sa kam zai na. Masai sw bi ho lu swan, saran swan. Restart sw pune, sw ne thani. Free and fair sw na, fair sw ta. Bun tang la ha di cho. Ani na. Thai ma zo di si. Ka. Ani lu swan na kamei ka bun. Lu swan bi ni. Any song ni. Any song de, oh, mei ke at least 30 seconds so khang he. 30 seconds ni. Kai ngan ni. Kumna, oh, no hi ni. Kumna, give up number 1, 2 kanai hei lu swan ban he, kumna number 3 khou one, bo last one. Sai tum bang khou last tau do hei ne, ai ni. Thau ni duang. First position bang khou bam ra twmei kabang liang mei na he. Hei kumna tau, katuang opinion, kumna sau pi ko. Lu swan ni, kumna random girl to talk swan ni. Lu ni chan thai bra, ho ni ho, lat sa ra pon ni. Lu swan khan ni si na ni sa ra pon ni. Khan ni sw tang he, ke sai ni sw da moi bo. Oh, sai sw na mei na, relationship ni single sw than ban he, hei kumna, katuang di kum than ban he, kazan than da le hei kumna, point kathumh mei na he la, random girl to talk swan mei rua. Hei kiu nu hei ni. Sa ani. Ani tuang punishment ganv hei kai ban he. Hei kum hei na, tau hei punishment ganv hei guang sw lou khou mam sa guay nan da na. Hei, mukbang sw lou lam, zau lou lam kumna. Punishment ganv ni zau lou lak lou bo kumna. Masa guay na interest sw bo hei na mei lum guay mei le, padik na nai bam hei kumna masa guay tau hei. Punishment ganv hei kai lou khou. No ha tu. Bui lu song khou na. A B C D E F G H I J K L M N O P Q L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Come, little children, come to me. I will teach you A B C, A B C D E F G H I J K L M N O P Q L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Thank you. Hello, ka thanup na sa. La thanup na sa. Rongmei. Rongmei de. Ni, ni zan kum sa thala khang de. Azan cha? Sikam le. Sikam ni zan, tingkum ho. Tingkum 18. 18 ni ki, na relationship khou ni kum sa single sa. Relationship khou de. Kum de. Bro, kum si na. Nang ho kum si ba. Nungai the se. Swan da kho. Maram ta. Swan da kho. Nang ho ba. Ma ha bro, ku ha ke ni. Nang tuang experience kum si bo. Kham khala, kumna nungai he, swan bai ra mak ti mo, ram si mo di. Hei te bai koi, bage masai tuma suai mei kariak di he. Kum he na ni ko la kan ni. Oh, guys, tau hei, ni tuang punishment ni, lou kai la, luai lou kan he, kumna. Hei kala te, te kum kala tuang, khat tuang bidang, kum sen te ni sin na muai. Hei ni ta punishment ni luai kan hei tau video hei luai kai hei kumna masa guay rui na hou thau mana luai mei zar bam guay ta thungc ku the kumna nangniw tuang kung kamei tuang like share button na si nim lana hei tuang video ta ni support lou pu tho ma hei channel support lou pu tho hei kumna aniu tuang kumna ta hei Fun Squad channel, Fun Squad channel ta khatni nai ta bam hei kumna aniu khou guest kanei guangloumei nai khou ta Fun Squad channel tuang tei hei nai tuang channel tei ni aniu tuang description pu video tuang description khou lou kan hei kumna masa guay na rui na suaimei tuang mei guangna zau tang lou pu tho kumna like share ni swlou di tho ma aniu tuang Zeliangrongmei tuang ta support swna dai thaumei swna hei guay na tuang channel ta khalou pu tho kumna thungc ku the aniu tuang guest kanei aniu tuang brother ni lai kanei tuang bam guay lai kanei thungc ku the kumna aniu rui na swan sin keu sin keu tina neila neila na guanglam khang ta kumna tei kanei zang khui ni salou nimei tina na ni salou pu tho. Wa di hei ni next kani keu tau po tu mi tuang na ho. Keu tau tu punishment ho. Tu na ka mo po. Ro mo e ni. Ko ha di hei ni. Na share swlou o, like swlou o, comment video ko ni tha nungai ran ko ni bo, zeu ran ko ni bo tum ta ni mo na comment swlou o ni. Thank you. Mani tuang brother mei lai zang ni king tu zau ko. Rai liangmei video lung pian mak mai. Punishment tu. Ki, coffee ni tu guay e. Mimi ni tu guay e, tissue ni tu guay e, kumna. Next khou ho Fun Squad le. Rock ni tuang channel le collab swna rap mani sw pa khang ni hope sw bam khou. Share, subscribe, like sw chuina swlou gay di ho. Kummei tuang video khang suang gay ranmei zau ta ni tha ni. Swlou gay pu ho, mei guayna rui salou kamei ta sa ta lou pu tuang. Swlou mei guay ta dai pu the kumna sai tu hei tuang video rui nga lamei sw kalou khou mei guayna ta. Bye bye.